Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün yanvarniñ sekizi, çarşenbe künü biz sizlerge Ukraina ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. İran ve İraq üzerinden uçuşlar içün müddetsiz yasaq. Bugünden itibaren Ukraina uçaq şirketleri Yaqın Şarq ava boşluğını çetlep uçacaq. Ukraina halqara ava yolları uçaq şirketi Tegeranğa ya da Tegerandan uçuşlar içün biletler satın alğan yolcularğa para qaytarmağa ya da başqa variant teklif etmege söz berdi. İran ve İraq üzerinden uçuşlar toqtatılması aqqında daa Vyetnam, Singapur, Malayziya, Almaniya ve Frenkistan bildirdi. Rusiye aviatsiyası da İran ve İraq, Basra ve Ummanya körfezileri üzerinde ava boşluğını qullanmamağa tevsiye etti. Uçaqta olğan yolcularnıñ cedveli bar, anda 11 ukrain bar edi. PS 752 reyske episi olıp 169 yolcu qayd etildi, amma eki oturmadı. Uçaqnıñ eki özü yazarı da tapıldı. Olarnı İran qanun qoruyıcılarına berdiler. Boeing şirketi ve Ukrainağa olarnı bermege İran istemedi. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. PS 752 reysi ukrain uçağı uçuvdan eki daqqa soñra signallar bermege toqtadı. Bu, Flyradar uçaqlarını közetüv hızmetiniñ malümatı. Uçaq qazası yerli vaqıtnen saba saat altı raddelerinde oldı. Ukraina halqara ava yolları uçaq şirketiniñ uçağı Tegerandan Kıyivge uça edi. Tafsilâtlarnı yerli televizion kanalında İran aviatsiya teşkilâtınıñ temsilcisi bildirdi. İmam Homeyni halqara ava limanından uçıp Oparand ve Şahriyar şeerleri arasına tüşti. Qaza yerine Milliy aviatsiya idaresiniñ taqiqat gruppası yollanıldı. Uçaqta 176 adam edi, olarnıñ arasında 11 ukrain, doquz ekipaj azası ve eki yolcu. 737 Boeing uçağında yedi memleketniñ vatandaşları edi, bu İran, Kanada, İsveçiya, Almaniya, sağ qalğanlar yoq, er kes elâk oldı. Pozvonila doçka iz Ştatov. Qızım Birleşken Devletlerinden telefon etti, saat altıda ya da altı buçuqta edi. Amerikada MAU uçağı qazağa oğrağanı aqqında haber etkenler. İgor qayda uçqanını soraydı. Tegeranğa dedik, saba reysinen kelecek. Soñra videoda uçaq qazağa oğrağanını kördik. Qaza yerinde 40 qurtaruv taqım çalışa. Elâk olğanlarnıñ cesetlerini eki gektarlıq meydanda qıdıralar. Cesetler submedekspertlerge berilecek. Qızıl yarım ay teşkilâtı elâk olğanlarnı kim olğanını tanımağa fırsatlar yoq. Saba altı raddelerine patlav eşittik. Men işke kete edim, amma on daqqa soñra mında qaytıp keldim. Kelgende uçaqnıñ sınıq parçalarını ve yolcularnıñ ceseretlerini kördim. Uçucı tek uçqannı meskün rayondan futbol meydanında aylandırıp oldı. O meydan ve suv beketi arasında tüşti. Tüşken uçaq yer boyunca daa 500 metr çekildi. Çoq şükür, meskün rayondan uzaq patladı. Amma uçaqnıñ parçaları bağçalar, azbarlarğa dağınıq. İç bir kimse sağ qalmadı. İran başlıqları uçaq qazasınıñ esas versiyasını tehnikiy bozuqlıqnı saya. Ondan sebep motor bölüginde yanğın çıqqan. Avtoyollar nazirliginiñ alâqa ve malümat merkeziniñ reisi bildirgenine köre, eger qaza raketa sebebinden olsa edi, uçaq avada patlar edi. Ukraina halqara ava yolları uçaq şirketi İranda uçaq qazası sebebi olaraq uçucılarnıñ hatasına ihtimal bermey. Bu aqta uçaq şirketiniñ temsilcileri Borıspil ava limanında brifing vaqtında bildirdi. Anda saat sekizde PS 752 reysi Tegeran-Kiyev uçağı kelmek kerek edi. Qazağa oğrağan Boeingniñ doquz ekipaj azası Ukraina vatandaşı ve şirketniñ eñ tecribeli hadimlerinden ola. Ukraina halqara ava yolları uçaq şirketi añlatqanına köre, Tegerandaki ava limanı pek qıyın olaraq sayıla, şu sebepten reys vaqtında quvetleştirilgen taqım ve qoşumça uçucı çalışa edi. Bundan ğayrı, eki kün evelsi uçaq muvafaqiyetnen tehnikiy teşkerüvni keçken. Znaya, что Тегеран не является простым аэропортом. Tegeran ava limanını qıyın olğanını bilip, 737 uçaqqa uçucı erkânı sırf Tegeran ava limanında teşkerile. Teşkerüv vaqtında uçucılarnıñ ustalığı teşkerile, hususan qaza vaziyette ne yapacaqlarını baqmaq içün. Uçaq 2400 metr yükseklikke, ekipajnıñ hatası azğariy, biz onı asla tahmin etmeymiz. Samolöt şestnadtsatogo goda vıpuska, seredinı. 2016 senesiniñ uçağı, zavoddan alınğan, bundan evel qullanılmadı, bir de bir ihtarlar olmadı, soñki teşkerüv yanvarniñ altısında oldı. Uçaq bozuq degil edi, ekipaj tarafından ne Tegeranğa kelgeni, ne de uçuştan evel iç bir ihtar olmadı. Ukraina ve İran Tegeranda uçaq qazası davası boyunca taqiqiy gruppalarınıñ işini koordinatsiya etmege añlaştılar. Bu aqta Ukraina Tışqı işler naziri Vadım Prıstayko bildirdi. Bundan ğayrı, baş nazir Oleksiy Ğonçaruk Nazirler Kabinetinde acele brifing vaqtında Ukraina Boeing 737 qazasınıñ taqiqiy olduqça açıq olğanını talap etkenini bildirdi. İran tarafınen anda qazanıñ taqiq etilüvinde iştirak etmek içün bizim ekspertler ve mütehassıslarımıznen uçaq barması aqqında añlaşamız. Al-azırda anda ukrain elçiligi ve konsullığı temsilcileri buluna. Qaza yüz berilgen diplomatlarımız anda kelip çıqtı. Biz içün qaza sebeplerini ögrenmege pek müim. İran, ukrain mütehassısları uçaq qazasınıñ taqiq etilmesinde iştirak etecegine qarşı olmağanını aqqında malümatnı Ukrainada İran elçiligi temsilcisi Hadi Zargari tasdıqladı. O, elâk olğanlarnıñ qorantalarına taziye bildirdi ve İran qaza yerinden cesetler ulaştıruvını başlağanını bildirdi. Qaza yerinde tapılğan yolcu ve ekipaj azalarınıñ cesetleri ulaştıruvı başlandı. Cesetler kim olğanından tanımağa imkânsız, şunıñ içün DNK ekspertizası yapılacaq. Halqara toplulığı İranda ukrain uçaq qazası munasebeti ile taziyeler bildirdi. Avropa Şurası reisi Şarl Mişel teren taziyeler bildirdi. Avropa Şurası baş kâtibi Mariya Pinçinoviç-Buriç Ukraina prezidenti Volodımır Zelenskiyge mektüpte Avropa Şurası ukrain halqına birdemlik bildire dep yazdı. Öz taziyelerini Ukrainada Kanada ve Birleşken Devletleri elçikleri de bildirdi. İran Amerika Birleşken Devletleriniñ İraqtaki bazalarına ücüm etti, Pentagon, yer-yer sınıf raketaları Ayn al-Asad arbiy baza ve Erbil şeeri yanında koalitsiya bazasına qarşı darbe endirilgenini tasdıqladı. Türlü malümatqa köre, 913 raketa uçurıldı, ücüm içün mesüliyetni özüne İslâm İnqilâbı Korpusı aldı. Anda darbe general Kasem Suleymani öldürüvi içün intiham oldı, dep aytalar. Olar intihamımız olacağını bile edi, şunıñ içün azırlana ediler. Elbette, bu azırlıqlar olarğa raketalarnı toqtatmağa yardım etmedi, amma qurbanlarnıñ aldını almaq içün çareler kördi. Aynı zamanda Amerika prezidenti Donald Trump Birleşken Devletler körgen zararlarını qararlaştıra. Bildirme biraz soñra olacaq, yanvarniñ üçünde El-Kudus İslâm İnqilâbı Bekçiler Korpusı mahsus bölüginiñ başı İran generalı Kasem Suleymani Amerika prezidenti Donald Trumpnıñ emrinen öldürildi. General Kasem Suleymani İraqqa şiiy areketiniñ temsilcilerinen körüşmek içün kelgen edi. Ava darbesi uçaqtan çıqqanınen oldı, Pentagonda bildirdiler, Suleymani Bagdadta Amerika elçiligine ücüm planını azırlay edi. Avstriyanıñ yañı ükümeti ant etti, kabinette on dört nazir, Avstriya halq fırqası on nazirlik aldı, Yeşiller ise dört, ilk sefer yañı nazirleriniñ yarısı, qadınlar. Keçken sene Avstriya parlamenti Kurtsnıñ ükümetine işançsızlıq votumını bildirdi. Sebep, Avstriyanıñ sabıq baş naziri Hayns-Kristian Ştrahe etrafındaki qavğa oldı. Sentâbr ayında memlekette nevbetten tış saylavlar olıp keçti, Kurtsnıñ fırqası ğalebe qazandı. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar, inşallah, körüşkence.